Chennai kachena a, ei sponsor teni, Sana Khopi sempa, kanulom pa hin. Ama teni Lamka ahung lhung lhonin, kanulom teni. Ken jong bol thei dang kanei pon. Amanin bon Chennai lampi a hinkho nomtah, Pathen loupina tamtah eimusah lhon ahile, kabol thei sunsun adang aumpon. Pe ding jong kanei pon, ama vang kabol thei sunsun, Pathen in lasah thepna ati dam. Lasah theina tiu te them jong kahipon. Lasah theina eipen. Hichea chun kanulom teni kakipasah nge tia hung kahin. Hihin, la tampi kasa tauvin, chuchu kavetsah tapoi. Tuhin kanulom nu in, asun lunga jan lunga, tua kansah ding la hi, ana gel jing le, ana ngai jing khat ahi toh lhon a. Hichu chu neisahpeh in, ahilou le hin sa in, ati ahin, kei bou in kasah hilouvin, aman jong ijui thei dan dan in amani nupa, kanulom teni jong in jui intin. Adang cheng cheng vang chu kakimusah lou ahin, mi tamtah um hi le ngai. Ama jong ngai diu. Kei le kanulom teni hi. Ahithei le Kimi cameraman ahin, kanulom nu jong le ngau min tin ajeh chu. Kaloi hon jong namu nom in. Kanulom nu jong le ngau min tin. Kanulom pa tin, amani deilhen a chu. Lenkhom la vang kei deilhen jong mo, deilhen jong tampi kasa tauve. Tua hi, kala sem alui na. Leiset kholjinna gam ahin, Vahle jong leng Pakai ti kana sem, kanulom nu le kanulom pan ana ngainom lheh in. Khat hung kisei sao be le, mi tampin kadam uva kona hung pengthah in eisei in hilou ahi. Hiche la ho kansah lai, hiche la ho kasem lai hi kadamna lai ahi. Hiche phat lai a kana sem la, tuhin, khatvei jong kana sa ahitan, record kan bol a, nangho kan musah nom jeh uva, kan thahsah kit ding ahin, kan sah le bon, keima sem ahi jeh chun, kan geldoh kit in na, kana heimil ding hitam kati le Pathen in geldoh theina eipen, in sa kit in. Leiset kholjinna gam ahin, vahle jong leng Pakai, ka lhagao among thei poi lei ahin. Tina ka lhan angai jing, chungvan khopi chu, sate lenna gam hoi, sana thingse khopi. Nei kan theina khela, khopi nom a chun, Pakai jing einga e, keima dia chonthei kahi poi, chu khopi a chu leng ding kahi jin. Kipia chosa kahi tai, Pakai lungdei bol dia, doh kahi chu mun a leng dinga. Ka chonphat vang jong ahi poi, i ngailutna hi, jeh chu keima dia chonthei chu kahi tapoi. Nei kan theina khela, khopi nom a chun, Pakai jing einga e, keima dia chonthei kahi poi, chu khopi a chu leng ding kahi jin. Leiset gentheina khel lama, lallukhu san ding chun, nitin in kei einem e, O Pakai. Hetna te ho lah ahin, nei ve O Pakai, nang louvin chu gam hoi chu, hung hung jou pong kati. Kan theina khela, khopi nom a chun, Pakai jing einga e, keima dia chonthei kahi poi, chu khopi a chu leng ding kahi jin. jachat thei kahi poi. Chu khopi a chu leng ding kahi jin. Amen, bon e, ka lom teni. Amen. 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 Kap na kim thu khat sei a. Kap na. Hiche la hi, nasatah mai a kei jong ka hinkho toh kha hin na. Nikhat hi, kitchen a hi, bu ho ka hon a ka suhtheng dia, hiche la hi ka lha chu. O, keima deidan a chon thei kahi poi. Ajeh chu chu mun a leng ding kahi jeh in ti lai. Amen. Tah hin a, ka lungthim hi, nasatah a eihoupi, leiset mihemte chon banga hi, kichon nom, ideichat, ingaichat ho na, mi toh kibanga i umna nom tampi um hin. Ahinla, chu mun a leng ding ho chu, eima deidan a chon thei akihi lou dan chu na. Hiche la pat a nasatah a ka lungsung hi asuhkha ahi. Chea hi ka ngai, ka kitholhah phat le hin, ala ho hi ka ngai jin, ka hinkho hi kipah mama jin. Pathen natohna jong nasatah in eisuhat in keima personal jing in jong. Hiche keu hilou hin, ka loipa toh hin morning walk ka bol ji hon in na. Hijeh hi la ho hi, upload sa ka kikoi, download sa ka kikoi hin. Ka ngai ji hon in, hiche la hi ahi tin, hiche la hi angai dan hi ngai hite kati ji hon a na. Hiche la akichai phat le ka nung, ka back kit ji a, ka lha kit ji na. Hiche hi nasatah mai a, ka lhagao hinkho eitilkhou ji a, chu tuni lha ka nu lampa sa dinga request kahin bol, ka kipah e, Pathen in ama jong phatthei boh hen na. Chule viewers ho jouse koma seinom chu ipi ham tia le, hiche la hi leiset mihemte chon banga, nang le kei, van Jerusalem loupi tah lo ho chu, mi chon banga chon thei ihi lou dan hi, hiche la pat a nasatah a kimudoh ahi na. Amen. Hiche, eiho tahsan chate, Pathen Pakai Jesu hung ding ngahte, chu leiset mihemte chon a chon dinga Pathen in eiphal lou ahi ti pa hi na. Amen. Athah beh in, geldoh u hitin. Vana Pathen koma che ding jouse chun, leiset a mihemte chon nopna, chonsetna tincheng, sum le pai a kitah louna, ahilou le kitah louna jat chom chom, chonsetna jat chom chom, ipi ham, mihem hina a phulahna jong, phulah nomna jong kinei, umdan chu na. Lungnatna jong tampi kinei, ilhasetna jong tampi um, ahinla, hiche ho jouse hi, Pathen ma-anga, van Jerusalem loupi tah lo ding kahi iti ahile, hiche jong chu ngaidam jouna, na, hetthem jouna kinei ahi. Ka hinkho nasatah mai eitoh kha jeh a chu, avel a sharing kahin bol in tin ka kipah e, Pathen in phatthei eiboh soh kei tauhen. Amen. Sun tin chibai jan tin, mangpha.